І ми продовжимо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо піднімати найактуальніші питання, які стосуються як України, так і світу. Я вже радий вітати гостя цієї години на нашій студії. Це Борис Тізенгаузен, експерт з управління репутацією. Я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Одразу хочу нашим глядачам сказати, що піде мова спочатку про Міжнародний економічний форум у Давосі, а саме про перебіг подій, і які меседжі там лунали. Отже, пане Борисе, до вас перше питання стосовно узагальнено Давосу, меседжів, і як ви оцінюєте те, що читаєте, бачите, як за цим спостерігаєте? Ну, во-первых, можно начать с хороших новостей. Эфир, то есть впервые за все время у украинской делегации появился свой украинский дом. По иронии судьбы он находится как раз напротив российского дома, но те, кто там находится, и мои знакомые, говорят о том, что в нашем доме небывалая доселе активность. То есть проводится ряд и официальных, неофициальных встреч, и биоробот выступал, и так далее. То есть очень много интересных событий. Что касается в общем тем этого форума, то, ну, во-первых, он имеет ряд отличительных особенностей от других форумов. На фоне скандалов вот этих, связанных с харассментом, которые всколыхнули мировую общественность в прошлом году, председательствуют на этом форуме в основном женщины. То есть это первая отличительная особенность. Вторая отличительная особенность – это то, что России там практически не видно. То есть из 400 панелей России посвящена всего лишь одна, и внимание СМИ, в общем-то, ну, Россию абсолютно обходит. Вот. Что касается тем этого форума, то основными темами, конечно, заявлены глобальное потепление, модная и популярная нынче тема криптовалюты, тема искусственного интеллекта, тема декластеризации европейского населения. То есть в Европе сейчас очень большая проблема, связана с тем, что фактически вымывается средний класс. В странах большой двадцатки идет разделение на бедных и богатых, средний класс исчезает. Вот. Ну и, в общем-то, темы довольно интересные, и ряд докладов я сегодня посмотрел, впечатляет. Ну, если смотреть, где мы там находимся, то крайне важно, я считаю, встреча, которая прошла между нашим президентом Петром Порошенко и распорядителем МВФ Кристин Лагард. МВФ и дальше продолжает сотрудничать с Украиной. Но не все так радужно. То есть МВФ требует того, чтобы к маю месяцу мы выполнили все условия, которые должны выполнить. А это назначение главы Нацбанка в первую очередь. Во вторую очередь это закон об антикоррупционном суде. То есть вот это тот самый закон, который и стал таким камнем преткновения между МВФ и нашим руководством. Я напомню, что в президентском варианте закона международные доноры не имеют права участвовать в назначении судей антикоррупционного суда. А в рекомендациях Венецианской комиссии как раз наоборот ставится акцент на том, что международные доноры должны участвовать и влиять на назначение судей. Ну, естественно, повышение цен на газ – это одно из требований МВФ, снятие моратория на продажу земли. То есть вот эти требования, я не знаю, как мы сможем их выполнить до мая, но, по крайней мере, сотрудничество с МВФ мы продолжаем, и об этом уже заявил и министр Данилюк, и Петр Порошенко. От маємо свіжу інформацію. Хочу процитувати Петра Порошенка, от його заяву з Давосу. Цитую: «У Давосі мали прекрасну зустріч з керівництвом МВФ та обговорили майбутні кроки, включно з питанням про антикорупційний суд. Це є моєю ініціативою в парламенті, і ми маємо прискорити зустріч експертів-законодавців, аби сприяти підготовці цього закону до другого читання». Про це, нагадаю, заявив Петро Порошенко у Давосі. Знову ж таки, раз заговорили про антикорупційний суд, от буквально півгодини тому у нашому ефірі народний депутат України Валерій Карпцов сказав, що раніше осені ухвалення цього закону не слід очікувати. Але тут ми протилежну сторону бачимо, що навпаки, от Порошенко закликає і вже не перше говорить про те, що треба прискорити і буде робити все для того, аби ухвалення цього закону було прискорене. Як тоді розуміти все це? Ну, на самом деле, і коли очікувати реально?
эти два заявления не противоречат друг другу. МВФ требует немного другого. Они не требуют ускорить принятие законопроекта, они требуют внести в него довольно существенные изменения, которые будут касаться тех дел, которые могут рассматривать судьи, процедуры отбора и, самое важное, комиссии, которая будет отбирать судей. То есть ускорить мы можем, но мы должны внести вот эти существенные правки, которые, в общем-то, и требует МВФ. Поэтому вот тут противоречия нет. Будем смотреть, как себя будет вести депутат, как будет вести президент, и будут ли вноситься эти правки. Потому что, насколько я понимаю, это довольно жесткое требование МВФ, и не так давно ставился вопрос о прекращении сотрудничества МВФ с Украиной из-за вот этих правок. Лунала раніше інформація, що взагалі може зупинитися співробітництво разом з МВФ. Але от після сьогоднішньої зустрічі Порошенка і Лагард з'явилася інформація, що все ж таки, скоріш за все, транш МВФ буде у травні. Чи можна в даному випадку поєднувати от саме результат сьогоднішньої зустрічі Порошенка і Лагард з цими заявами, які ми бачимо, що все ж таки співробітництво буде продовжуватися? Безусловно, то есть это прямое следствие этих встреч. И я думаю, что не только официальная встреча, но будет еще ряд неофициальных встреч с распорядителем МВФ. И все-таки нам удастся прийти к какому-то консенсусу по этому законопроекту. Это прежде всего в интересах Украины. Поэтому я думаю, что здесь никаких препятствий не должно быть. І ще поточнити хочу про антикорупційний суд, про реакцію міжнародних партнерів. Зокрема, спостерігали навіть такий тиск, навіть доходило до того, що і можемо позбутися безвізу. Лунали такі меседжі, якщо ми будемо затягувати зі створенням антикорупційного суду і взагалі. Як це можна сприймати? Як ви це бачите з експертної сторони? Я думаю, что вот как раз разговоры о безвизе — это больше такие политические манипулятивные вещи были, потому что конкретно от представителей МВФ вот этих тезисов я не слышал. То есть, да, это ретранслировали некоторые наши политики. Возможно, им бы так хотелось надавить на руководство страны или на парламент, но вот от руководства МВФ таких заявлений я не слышал. І про зустріч, ймовірну зустріч, бо ми ще не знаємо, буде ця зустріч чи ні, Порошенко та Трамп. Він, як ми з вами поза ефіром говорили, він буквально 2 години тому прибув у Давос. Розкажіть, будь ласка, що вже знаєте, яку інформацію зібрали? Во-первых, с Трампом связано много разных таких сложных ситуаций до его приезда в Давос. Он туда вообще мог не поехать, потому что в Соединенных Штатах был кризис федерального бюджета, то есть так называемый шатдаун, когда, в общем-то, бюджет был подвешен в воздухе, и денег на поездку могло и не найтись. Дональд Трамп все-таки вместе с демократами и республиканцами разрешил эту ситуацию. До 8 февраля там временные документы подписаны, то есть федеральный бюджет работает, служащие вышли на работу и так далее. Дональд Трамп, как передают средства массовой информации, прилетел в Давос аж на 6 вертолетах. Он второй по счету президент Соединенных Штатов, который лично посетил Давос. То есть первым был Билл Клинтон. Что касается, естественно, важно отметить то, что приезд Дональда Трампа сопровождался массовыми акциями протеста, в которых, в общем-то, представители абсолютно разных организаций говорили о том, что Трамп тебе здесь не рад. Почему эти акции протеста перед приездом Трампа возникли? Потому что Дональд Трамп, напомню, вышел из Парижского климатического соглашения. Он является известным таким климатическим критиком. І, собственно, вот это, а Європа наоборот. Пане Борисе, ми продовжимо цю тему. Зараз долучаємо до нашої розмови із Давоса Олексія Мушака, народного депутата України БПП. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго дня собі. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Пане Олексію, перше питання, звісно, якими новинами з Давосу можете з нами поділитися на цю мить? Я можу своїми враженнями якимись поділитися. Так, маю на увазі враження. Це узагальне питання. Ви знаєте, що відбувається в Давосі. Враженнями хочу поділитися, що Україна нарешті якось починає займати якесь своє місце і все ж таки вступати в глобальний контекст. У нас є сьогодні український дім в Давосі,
І, чесно кажучи, я дуже приємно вражений, що ми відійшли від якоїсь такої містечковості і зацикленості на своїх питаннях, і насправді там якось обговорюються якісь глобальні речі, причому, що там, ну, насправді, спікери головні, не тільки українці, але там, ну, умовно кажучи, один українець і 3 серйозних іноземних спікера, і що це ми входимо в якийсь світовий контекст, і ми намагаємося там знайти своє українське рішення глобальних питань. Це те, що мене якби тішить, і тим, чим, в принципі, я дуже задоволений. З приводу Давоса, ну, насправді, знаєте, там, як жарт, як вам цьогорічний Давос, ну, сніжно, да, універсальна відповідь. Дійсно, такі затори снігу, ну, великі, там, метрові, але все почищено, все ідеально, і це, знову ж таки, показує, що швейцарці, наскільки вони якісно працюють. Пане Олексію, вже відомо, що буквально 2 години тому до Давосу прилетів Трамп, президент США. Чи є у вас якась інформація, чи, можливо, знаєте, чи планується зустріч Порошенка і Трампа у Давосі? Я тут стільки вже знаю, скільки інформації, скільки ви з приводу там зустрічі Трампа з Порошенка, але треба з нашим президентом, але треба просто чисто розуміти, що яка б ця зустріч не була, вона ж буде, в принципі, більше символічною, тому що навіть там 15 хвилин це є недостатньо, чи там 20 хвилин, це є недостатній час для того, щоб поговорити і знайти рішення якихось питань. Це є більше показником того, що Україна там знаходиться на радарах чи в порядку денному Сполучених Штатів. Тобто це більше символізму, мені здається. Взагалі, ну тут є якісь символічні якісь події. Мені більше було б важливо і, наприклад, більш цінно, що сьогоднішня зустріч президента, там буде 25 представників різних великих компаній світових, це інвестиційна панель, це набагато сильніше і важливіше, тому що коли з'являються інтереси економічні в Україні, то насправді політики, там Дональд Трамп, Ангела Меркель чи інші, вони так чи інакше будуть вже тоді більш, ну скажімо, прихильні і більш налаштовані на співпрацю з Україною, чим коли бізнесу світового, міжнародного в Україні немає. Ну я би більше на перший момент ставив економіку, да? А зустріч з Трампом – це більше символізм. Пане Олексію, ще маємо інформацію, що Петро Порошенко у своєму виступі згадував піднімав дуже багато тем, і ті, що стосувалися реформ і боротьби з агресією Російської Федерації. Як взагалі розцінили виступ Петра Порошенка у Давосі? Дивіться, ну тут є декілька, я можу вам свою оцінку сказати. Значить, перше, президент України досить таки рівно, якісно провів, як він вміє, до нього можна там бути впевнений, що будь-який міжнародний саміт чи зустріч він проведе якісно, бо в нього до цього є хист, розум, розуміння. Питання в тому, що про що він говорив, дивіться, якби було багато про реформ. Але насправді, про це можна було рік тому назад говорити, 2 тому назад говорити. Тут я би, чесно кажучи, вважаю, що не допрацювали ті люди, які готували її промову, тому що там не було нових тем. Да? То воно трішечки, в моєму розумінні, не вистачало новизни. Міг би президент додати, наприклад, зараз в Давосі там основні теми, одні з топових тем – це блокчейн-технології, криптовалюти і всі інші речі. І президент міг би додати, що насправді Україна, вона досить зараз амбітно і там серйозно переходить на блокчейн-технології в державному управлінні. Це було більш свіжо і свідчило про те, що Україна в глобальному якомусь тренді. З приводу, сьогодні там президент, наприклад, про земельну реформу сказав, що це crucial, тобто критична, там, рушійна реформа для України. Але ж теж ми розуміємо, що насправді ринку землі там до наступних президентських виборів не буде. Тому президент просто якісно, добротно відпрацював це завдання, але треба більше новизни, тому що новизни не вистачає. І насправді, там хочемо ми приймати це, не хочемо, але світ втомлюється від українських проблем, які там нічого не генерують, крім того, що цим треба займатися ще рік, 2, 3, 4, 5, без будь-якої надії на покращення для глобального порядку. Пане Олексію, і ще одне питання до вас маю. Знову ж таки, повертаючись до виступів Петра Порошенка, він дуже багато говорив і про реформи в Україні. Як взагалі оцінюють і що говорять міжнародні партнери про реформи в Україні? Яка їх думка, оцінки, що вам було спочатку дізнатися? Думка дуже проста.
насправді, що Україна там досить серйозно. Ну, по-перше, Україна має великий потенціал, всі сходяться в цьому. А друге, що Україна дуже багато робить, це теж всі сходяться в цьому. Україна під серйозною загрозою і під серйозним тиском, це теж всі сходяться в цьому. А далі вже, як то кажуть, пішли нюанси. Чи Україна могла більше зробити? Ну, чи не могла більше зробити? Хтось каже, що не могла більше зробити. Там, наприклад, українська сторона каже. Там іноземна каже, що ви могли більше зробити. Тому воно в цілому ще поки що якби позитивне, там якесь враження від України, але воно скажімо так, все ближче стає до нейтрального. І нам треба, ну це серйозно треба просто розуміти, що так як зараз, це для нас хороші часи, і ну вони не будуть вічними. Там заяви тим, що треба знаходити рішення і примирення з Росією, вони звучать все частіше і частіше. Пане Олексію, дуже дякую вам за те, що оперативно... Велике вам спасибі. Да, дякую вам. Олексій Мушак, народний депутат України від БПП, був на прямому зв'язку із Давосу, хочу зауважити, з нашою студією. Повертаємось до цієї студії. Пане Борисе, от почули багато цікавого стосовно реформ, реакції міжнародних партнерів. Що ви скажете стосовно, знову ж таки, Давосу і виступів Порошенка? Ну, во-первых, хочу сказать, что Алексей Мушак очень гармонично вписывается в нашу делегацию. Объясню почему. Потому что Алексей один из немногих депутатов, которые задекларировали несколько сотен биткоинов. То есть Алексей еще тогда знал что-то, поэтому технологии блокчейн и биткоин — это как раз вот тема, на которой он может свободно говорить, и я, в общем-то, рад, что у нас есть такие специалисты среди депутатов в том числе. Что касается выступлений в Давосе, не только Порошенко, но и других представителей, там, и других глав держав, то, как сказал один мой знакомый, такой очень опытный политик, он говорит, вот Давос, что это вообще такое? Это возможность сэкономить месяцы поездок по другим странам, поймав всех на одной площадке. Ну и, говорит, наибольшую ценность представляют все-таки неформальные встречи, а не протокольные вот рукопожатия. Поэтому я думаю, что мы еще много узнаем не только из инсайдерских источников, но и от официальных наших лиц о том, что там происходит. Ну, с Алексеем я согласен в том, что ну, все было сказано, повторено еще раз об российской агрессии, о том, что Украина идет на пути реформ и так далее, и так далее. Вот. Але ж про це, по суті, треба постійно нагадувати, цю тему постійно треба піднімати, або про неї не забували. Безусловно. И вот таким ярким моментом я хочу отметить то, что я сегодня специально зашел на ряд российских СМИ посмотреть, как же они освещают Давос. То есть новость номер один об Украине, то, что Порошенко попросил снять журналистку блузку. Вишиванку. Да, ну да, на самом деле это вышиванка, и, в общем-то, он там никого особо не просил. Нашим глядачам хочу нагадати, про що йде мова. Сьогодні у Давосі під час виступу Порошенка одна з журналісток у вишиванці. Вона вдяглась на себе вишиванку і російською мовою поставила питання президенту. Питання було таке: «Зачем ви підписали закон о війні?» На що Петро Порошенко відреагував, сказавши, що зніміть, будь ласка, вишиванку, якщо, ну, і назвав її, або, я не пам'ятаю дослівно, російською журналісткою, або взагалі російською журналісткою. Цю журналістку потім охорона вивела із зали, і, знову ж таки, за інформацією джерела, інформаційних агентств, що у неї забрали акредитацію журналістську. Да, це так, поточнення, щоб наші глядачі розуміли, про що йде мова. Да, и на втором месте идет выборка цитат российских представителей в Давосе. Их там порядка 20 этих цитат. Я хочу отметить, что каждая вторая цитата про санкции. То есть представители России говорят как под копирку о том, что да, санкции это не критично, мы выживем, и вообще это не наша идея, и нужно от них отходить и так далее. То есть это еще раз говорит о том, что санкционная политика действует очень верно. И в преддверии вот этого прекрасного кремлевского отчета, который мы 1 февраля, надеюсь, частично услышим, кремлевский отчет, вот я тоже напомню нашим телезрителям, это отчет о российской правящей верхушке, о российских менеджерах госкомпаний, которые нажили свое состояние нечестным путем. Не только как они это нажили, будет представлено в Конгрессе, но и степень близости к Путину, но и информация об их детях, об их активах за рубежом и так далее. И вот я уже от многих своих друзей, которые работают в Соединенных Штатах, получаю информацию, что сейчас авральная мобилизация лоббистов происходит очень многими российскими
олигархами и политиками с целью не попасть в этот список или хотя бы не быть там упомянутым. То есть это такой болезненный удар будет, особенно перед выборами президента России. Но если возвращаться к Давосу, то мне еще было интересно, ну и будет интересно наблюдать за такой дуэлью Макрон-Трамп. Ну, даже, наверное, треугольником Макрон, Трамп, Меркель. Потому что и Макрон, и Меркель, они, собственно, такие приверженцы открытой экономики, глобалисты. И они обвиняют Дональда Трампа в том, что он затеял политику такую с прицелом только на Америку. То есть он дает преференции американским компаниям в Европе. И сегодня Меркель говорила о том, что Европа должна собраться и, собственно, выходить из-под влияния Соединенных Штатов. Меркель, конечно, потеряла определенные позиции в Европе из-за вот этой вот неспособности собрать коалицию после выборов в Германии. И, в общем-то, сейчас Меркель потихоньку вытесняет Макрон, молодой, интересный, амбициозный политик, который возглавил заново собранное парижское вот это климатическое соглашение, против которого выступает Дональд Трамп. И у них будет такая дуэль. Макрон уже заявил в своем обращении, что он готов поспорить с Дональдом Трампом, доказать ему, что угроза глобального потепления существует, деньги нужно выделять. Но и Дональд Трамп, в свою очередь, не останется в долгу. И выйдя, взяв курс на выход из климатического соглашения, Трамп создал в Америке больше 1 миллиона рабочих мест. Были расконсервированы шахты с так называемым грязным углем, который дает больше выбросов, и в горнодобывающей промышленности порядка 1 миллиона американцев получили работу. И вот здесь вопрос, то есть Трамп следует своему пути, сделаем Америку великой снова, он работает на американца внутри страны. Макрон работает больше глобально, то есть на благо других, не только своей страны, но и других. И вот здесь, где золотая середина, они будут довольно серьезно спорить по этому вопросу. Поэтому я думаю, что заключающее выступление в Давосе, которое должен сказать Дональд Трамп, оно будет таким довольно жестким и в манере Трампа. То есть Трамп в последнее время обвиняет Европу в том, что Европа не выполняет свои финансовые обязательства не только по НАТО, но и по другим проектам. Я думаю, що Трамп довольно жорстко пройдеться по європейським лідерам. Але все ж таки, якщо повернутися до українського питання, ймовірна зустріч Порошенко-Трамп, тому що ще невідомо, чи зустрінуться вони, чи ще ні. Про що може йти мова? І які питання можуть піднятися в першу чергу? Я думаю, что она будет более протокольной такой, потому что, в общем-то, рекордное количество участников в этом году, больше 3000. Трампу нужно будет успеть с большинством европейских лидеров пересечься. Поэтому, естественно, со своей стороны президент будет говорить о ситуации на Юго-Востоке, о ситуации с Крымом. Но хочу отметить, что у Трамп уже назначил абсолютно вменяемого спецпредставителя Курта Волкера, который занимается этим вопросом. Еще раз напомнить об этом, да, хорошо, но никаких существенных договоренностей, я думаю, на этой протокольной встрече не будет. Будет обычное рукопожатие, если оно будет, и, в общем, этим все завершится. До речі, зараз у полі вікні ми маємо кадри, як Дональд Трамп прибув до Давоса. І ось якраз про гелікоптер, вертоліт, про який ви казали, саме в ньому він сів і полетів. Знову ж таки, продовжуючи цю тему, поки що, ми розуміємо, що зарано говорити, які теми підніматимуться, що, можливо, це протокольна, звичайна зустріч буде з рукостисканням. Але чи має місце, чи можливо, і має місце взагалі розмова стосовно підтримки США, України, про летальне озброєння, знову ж таки, можливо, підніметься ця тема, тому що дуже гучна ця тема. Джевеліни, ТОУ, і до сих пір не зрозуміло, яке все ж таки буде постачання якої зброї. Чи має місце ці теми тут? Я думаю, что они об этом говорить не будут, потому что этим вопросом занимаются, собственно, в Конгрессе представлены уже документы на утверждение, финально их подпишет Дональд Трамп, но то, что Украина при Дональде Трампе получила гораздо больше поддержки, чем при Бараке Обаме, то есть об этом говорить уже можно. И когда мы недавно подводили итоги года Дональда Трампа в качестве президента, действительно, мы получили
понятного, если можно так говорить, про украинского спецпредставителя Курта Волкера, который очень четко понимает, что происходит на Юго-Востоке. Он сам говорил о том, что это не замороженный конфликт, это открытая война, и Россия в ней играет, в общем-то, решающую роль. Это первое. Мы получаем финансовую помощь от Соединенных Штатов. Это второе. Идут разговоры о получении летального оборонительного вооружения, тяжелого. Это то, о чем Обама даже не хотел говорить. Это третье. И то, что за период каденции Обамы Россия получила самый мощный санкционный пакет, об этом тоже нужно говорить. То есть фактически, несмотря на то, что Трамп в своей предвыборной кампании говорил о том, что он возьмет курс на сближение с Россией, если мы смотрим на факты, то он взял курс как раз на отдаление. Все эти скандалы с дипломатическими представительствами, с высылкой дипломатов, с расширением списка Магнитского и так далее, и так далее. Вот с этими персональными санкциями. То есть, несмотря на то, что большинство наших государственных чиновников необдуманно поддерживали Хиллари Клинтон в свое время, это, в принципе, по дипломатическим канонам делать до объявления результатов выборов, это не просто моветон, это высочайший непрофессионализм. То есть вот несмотря на то, что большинство политиков поддерживали Хиллари Клинтон, они очень быстро переобулись, и все сейчас, в общем, смотрят на Дональда Трампа і ждуть підтримки від Сполучених Штатів. Але як можна зрозуміти такі дії Трампа? Тому що передвиборча кампанія була його, щоб навпаки, от як ви сказали, зблизити стосунки з Росією, а зараз він робить це навпаки. Це він таким чином, в нього якась є ідея, план, або він просто боїться втратити ту частину американців, яка налаштована проти Росії? В общем-то, рядовому американцу, если говорить прямо, абсолютно все равно на Россию и на вот эту межпартийную борьбу демократов с республиканцами. Здесь важен момент, что Россия стала рычагом. То есть демократы запустили такую антироссийскую кампанию, что Дональд Трамп вынужден был, даже если он и хотел сближаться с Россией, то есть все эти уголовные дела по вмешательству России в предвыборную кампанию, все эти дела по ближайшему окружению Трампа, они сделали Россию настолько токсичной, что Трамп боится вообще говорить об этом, чтобы его лишний раз там не обвинили в излишних симпатиях. Целая череда отставок его советников, дела по его семье за связи с российскими представителями. То есть все это в сумме дало вот такой результат. Ще згадували про Волкера і Суркова. 26 січня, якщо я не помиляюсь, анонсована зустріч їхня. Чого слід очікувати від цієї зустрічі? Яких кроків, яких заяв? І взагалі, наскільки може бути ця зустріч успішною і результативною, на вашу думку? Я довольно скептично отношусь к этой встрече, потому что прошлая встреча, по мнению самого Волкера, стала шагом назад в разрешении конфликта на Юго-Востоке. То, что Россия, я уже неоднократно говорил, что Россия не пойдет ни на какие уступки до выборов президента, это первое. То, что Сурков не глупый, это понятно. И он фактически затягивает этот процесс. Идут обсуждения по 30 пунктам миротворческой миссии на Юго-Востоке. Пока удалось более-менее как-то обсудить хотя бы всего лишь 3 пункта. То есть я сомневаюсь, что вот новая встреча принесет какие-то ожидаемые результаты. Но здесь важно то, что эта встреча произойдет после вот этого персонального пакета. Возможно, этот персональный пакет по высшему руководству страны сделает какую-то часть кремлевских башен более сговорчивой. У меня только на это надежда. Дякую за відповідь. Я до ще однієї теми хотів перейти. Колишній віце-президент США Джо Байден поділився своїм досвідом переговорів у Києві. Про це він заявив, виступаючи у Раді з міжнародних відносин США. Я відчайдушно схвильований регресом у боротьбі з корупцією у Києві, сказав Байден, в якості прикладу того, як важливі зміни можна запровадити за короткий час. Він навів історію зі звільненням генпрокурора Віктора Шокіна. Хочу зацитувати його.
Я їздив до Києва 12-13 разів і врешті мав оголосити, що ми пропонуємо ще $1 мільярд кредитних гарантій. Я отримав обіцянки від Порошенка та Яценюка, що вони вживатимуть кроків щодо генерального прокурора, але вони цього не зробили, розповів Байден. Я пішов на прес-конференцію і сказав, ми вам не даємо $1 мільярд. Вони мені кажуть, ви не маєте таких повноважень, ви не президент. Президент казав, що дасть. Я такий, дзвоніть йому. Я сказав, що ви не отримуєте $1 мільярд. Я сказав, я їду через 6 годин. Якщо ваш генпрокурор не буде звільнений до того часу, ви не отримуєте грошей. І той сучий син був звільнений. І на його місце поставили того, кому на той час довіряли, додав він. Байден зазначив, що на той час українська влада провела деякі дуже важливі необхідні інституційні і кадрові зміни. Кінець цитати. Знову ж таки, хочеться почути вашу думку стосовно таких гучних заяв Джо Байдена. І давайте спочатку загально. Так, от ваша думка, а потім вже до деталей перейдемо. Да, это заявление всколыхнуло сегодня и тех, кто за победу, и тех, кто за поражение. Но я хочу сказать следующее, что американские политики, они получают информацию тоже от определенных источников. И каких источников зрады или перемоги у тебя больше, собственно, такую информацию ты и получишь. Я согласен, что не все довольны скоростью реформ в Украине. И о том, что борьба с коррупцией идет не так эффективно, об этом заявляли и еврокомиссар, и представители других, и представители европейских государств в том числе. Но так или иначе эти процессы идут. И Байден, в принципе, такой парень резкий. То есть он такой хороший ястреб, и он не стесняется в выражениях. То есть я думаю, что не доверять ему нет никаких причин, потому что американские политики прекрасно понимают, что такое репутация и что такое неправдивые высказывания. Да, значит, эта история была, и вот так произошло. Ось такі гучні заяви, зокрема Джо Байдена, які вони несуть репутаційні наслідки Україні? Джо Байден очень влиятельный политик в Соединенных Штатах. И он говорит про Украину не только вот то, что мы сейчас слышим. Он говорит в кулуарах, он говорит в Конгрессе, он на встречах с сенаторами говорит. То есть мы видим, как он настроен, мы видим, как он оценивает. И это нам очень четкий и мощный сигнал, что либо нам нужно ускорять процессы, либо нас так и будут воспринимать в Соединенных Штатах, от которых зависит, получим ли мы вооружение, от которых зависит, получим ли мы военную помощь, и, собственно, от которых в большей степени зависит, уйдет Россия с юго-востока Украины или нет. Повертаючись трошки, знову ж таки, згадали щойно про озброєння. Трошки хочеться ще поточнення стосовно того, надання цього озброєння. Вчора в цій же студії військовий інструктор Цвіарієлі, він сказав, що взагалі не бачить сенсу у технічного сенсу у поставці озброєння. Це лише політичний такий собі крок. А на практиці ці джевеліни, ТОУ, без різниці, маю на увазі узагальне летальне озброєння, воно не буде використовуватись. Тому що, якщо навіть подивитися, це знову ж таки він сказав, на те, щоб навчити людину військового користуватися джевелінами, для цього треба отримати сертифікат. Щоб отримати цей сертифікат, треба випустити мінімум 10 ракет, які коштують десятки тисяч доларів. Чи піде на такий крок Україна? Чи буде вона навчати людей? І взагалі, як ви оцінюєте такі заяви? Хочеться теж баланс, порівняння. Я немного по-другому. Тому що, перепрошую, тому що, це позитивний крок, і його всі вважають, що США допомагає Україні. Але все ж таки, до практичної сторони давайте повернемося. С точки зрения практики, действительно, тяжелое оборонительное вооружение типа «Джавелин» — это больше сдерживающий психологический фактор. Но он крайне важен просто по той причине, что если российская сторона будет и управляемые ей боевики на Юго-Востоке будут знать, что на линии соприкосновения стоят джавелины, то и мысли о массированном
нападений с использованием бронетехники у них не возникнет. То есть если сейчас еще подобные провокации могут где-то в головах там, сумасшедших кремлевских стратегов быть, то при поставке этого вооружения нам, то есть этот фактор автоматически снимается. Такой очень серьезный предохранитель. Поэтому я думаю, что да, действительно, это больше психологический фактор. И то, что Соединенные Штаты готовы и поставят, надеюсь, нам тяжелое вооружение, будет говорить о том, что Штаты наращивают поддержку и идут на более радикальные меры по разоружению тех формирований, которые находятся на юго-востоке. Коли цього можна очікувати? Чи прогнозувати важко зараз? Ну, здесь больше, в большей степени все зависит от результатов переговоров Соединенные Штаты, Россия. Потому что, как мы видим, что наши переговоры с Российской Федерацией ни к чему не приводят. Поэтому давление, еще раз, санкционное мощнейшее давление на Россию, заморозка ряда стратегических проектов, как то «Северный поток-2» или каких-то других российских проектов, только эти меры могут привести к тому, что в России задумаются, что им пора уходить с юго-востока. І врешті-решт, який сценарій зараз найімовірніший, на вашу думку? Тому що це лише такі здогадки, знаєте. Сценарий следующий. То есть до весны никаких подвижек по переговорам о миротворческой миссии мы не увидим. Далее будет, понятно, что президентом станет Владимир Путин снова. И дальше вот зависит от того, насколько мощно по санкционным пакетам готова работать Америка. То есть если они будут идти дальше в этом направлении, если Европа будет их поддерживать, то я думаю, что поступательное, медленное, но поступательное движение мы заметим. Прогнозы следующие, то есть после встречи Волкера станет понятно, вообще Россия идет на какие-то подвижки или она замораживает конфликт надолго. Ну и миротворческая миссия это тоже не панацея. В некоторых странах она уже 10 лет работает, миротворческая миссия, и конфликт существует в замороженном виде. Я думаю, что сценарий России, вот в этом и заключается. Заморозить конфликт, вести долгие переговоры, разделить санкционные пакеты отдельно по Крыму, отдельно по Донбассу и начать постепенную линию на снятие санкций по Донбассу. Повертаючись до меседжів Порошенка, він сьогодні говорив про боротьбу з російськими фейками. І ось напередодні Євроньюз випустив сюжет про підготовку у Криму дітей, військову підготовку у Криму дітей. Але у сюжеті не сказано, що Росія анексувала Крим. От як реагувати на такі випадки? Это не первый и не последний скандал и с европейскими, и с американскими изданиями. Я напомню, что, по-моему, Вашингтон-Пост где-то в одной из карт пририсовал Крым к России и так далее. То есть я не думаю, что это было сделано специально. То есть Евроньюз довольно авторитетная СМИ. И я думаю, что в то время, когда большинство американских, европейских СМИ прямо говорят о том, что Россия аннексировала Крым, Россия воюет на Юго-Востоке, я думаю, что это просто могла быть какая-то рабочая недоработка, но никак не умышленное действие со сторони Євроньюз. Але ж все ж таки неабиякою популярністю користується цей телеканал. Вы знаете, на Евроньюз я раз 10 смотрел за прошлый год Евроньюз, и там попадались материалы, в которых конкретно говорится, что Россия аннексировала Крым. То есть Евроньюз не берет курс на, скажем так, отбеливание репутации России. Это просто единичный случай, такая вот нестыковка, возможно, редактора, который готовил материал. І чи буде з цим заяви якісь, от як ви гадаєте, зараз? Чи буде якесь впровадження, реакція, завершуючи вже? Это классическая реакция со стороны МИДа должна поступить нота, в которой МИД просил бы разъяснить позицию Евроньюз по Крыму и по Юго-Востоку. Я думаю, что ответом Евроньюз будет абсолютно четкая позиция, что Россия воюет на Юго-Востоке и Россия аннексировала Крым. Взагалі, на вашу думку, яка має бути інформаційна політика України? Во-первых... За кордоном. Да, потому что здесь внутри у нас все плохо, скажем так. Должно быть больше разъяснительной работы, должна быть реакция моментальная, но не истеричная, как мы видели по языковому законопроекту с Венгрией, МИДа.
То есть МИД должен взвешенно реагировать на все возможные там проявления каких-то спорных вопросов. Потому что из-за там несогласованности МИДа в свое время мы чуть не поссорились с нашими партнерами из Польши, из Венгрии, мы помним эти истории. Поэтому я думаю, что информационная политика, очень правильно сделал... Коротко, будь ласка, завершимо. Я понял. Очень правильно сделало наше руководство, что обратилось к американским лоббистам, так называемой компании BGR Group. Это лоббисты, которые имеют огромный опыт взаимодействия с конгрессменами, с сенаторами, которые доносят нашу позицию намного быстрее, чем ми це можемо зробити самі. Пане Борисе, дуже дякую вам за коментарі, за ваші думки. Борис Тізенгаузен, експерт з управління репутацією, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу сказати, що інформаційну естафету передаю своєму колезі Любомиру Ференцу. В нього в гостях буде Сергій Горбатюк, начальник департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України. А за 5 хвилин в ефірі АТР новини кримсько-татарською мовою з Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтеся з нами.